Tu caan ah cu ina kan CBNA khawmpi an ra, a ratu sung ihsin, tunaite, high school graduate mi an si, thiam hleice in le GPA sang zet ihsin a ongtu nau le pahnih thawn, hmaiton thusuhnak kan nei ta ding. Zaangfahten na hmin in sim thei pei maw? Ka hmin cu Alistair Tinmawi a si. Ok, khuinak khua in na ra, ziangmi kawhhran ah na khawm tin sim thei pei maw? Ka kawhhran cu CCBC si i Georgia in ka ra. Ok, alright, tu, in simmi kan theimi cu ti high school, hmat sang zet in na ong i, cule, nu le pa siseh kawhhranpi tla lungawinak tampi na sum ngai tiah kan thei i, ziangtluk high school ah maw na GPA ziang vek a si, cule khuinak tlawng ihsin na treh, na graduate ti vek pawl in sim thei pei maw? Ka GPA cu 4.179 si i Clarkston High School in graduate. Alright, cumi 4.1 rori ngah thei ding ihsin ti, ziangtluk in na zuam, ziangtluk in na practice maw, ziangtluk ihsin na prepare timi kan sim thei pei maw? Hmaisabik ah cun, Pathian ih thluasuah a si maw? Cule, ka practice dan tiah cu inn ah homework ka nei tinten kha ka tuah i kha. Cu si ko. Ok. Alright, cu si le cu tu, himi na tlung in cu khawmpi kan ṭheh in cu, tlawng inn thar lam tla na hawl i tlawng tla kai peh vingvo ding na si ti. Cumi si ziang vek major na lak ding i ziang vek tlawng na kai tum i hmailam ah ziang vek si na duh timi in sim thei pei maw? Ka kai tumnak cu Agnes Scott College si ko na, ka major cu undecided si ka thei hrih lo. Thei hrih lo. Ok, cu si le, hinah CBNA ram sung i a ummi mino pawl siseh, cule leitlun hmun zakip i ummi Lai mino pawl hrangah ti na cah duhmi ziang vek si, nangmah vek si hmat ṭha zet an ong theinak dingah na sim duhmi message na pek thei pei maw? Pathian thei ringring awla nan ti thei zat in tuah uh. Tampi kan lungawi. Lungawi. Ok, tu khalah, CBNA khawmpi a rami sung ihsin high school graduate mi sungin GPA sang zet in le hmailam hrangah Pathian ram hrang i ṭuan dingah timlam rerotu kan nau pakhat thawn hmaiton thusuhnak kan nei ding a si. Zaangfahten na hmin pum le khuinak kawhhran in na ra i ziangmi khua na um tin sim thei pei maw? Kei ka hmin cu Cungnei Kim a si, Chin Community Baptist Church, Atlanta, Georgia in ka ra. Ok, alright, tunaite ah high school na ṭheh tin kan thei i ti, GPA tla sang zet tin ka thei i na GPA ziang zat a si tin sim thei pei maw? Ka GPA hi 4.0 plus a si. Ok. Alright, cumi tluk ngah thei dingin ziang tluk in na zuam i, ziang tluk ihsin na prepare awk tin sim thei pei maw? Keimah i ka zuamnak hnakin tu i ka sim duhmi cu, hi tluk i ka ngah theinak, ka tuah theinak hi ka nu le ka pa i thlacamnak ruangah a si ti kha thlacamnak i a manhlat zia kha ka sim duh. Ok. Alright, scholarship ngahmi ti vek te na nei pang maw? Tu tiang ah hin cun ka nei hrih lo. Alright, cule, kan theimi cu Bible tlawng lam tla na peh ding ti vek kan thei, ziangmi tlawng a si, ziang vek, major na hril zo maw maw, Bible tlawng ziang vek lam si na kai tum tin sim thei pei maw? Tu hi Bible tlawng kai ding cu tumtahnak cu ka nei, asinain ka ruat rero lai. Pathian kut sungah ka hlan i thu tam sinsin tla thei hmaisa ta sehla ti kha ka ruat. Ok. Alright, sile, netabik ka lo sut duhmi cu ti, nangmah vek ihsin high school a kai rero laitu pawl siseh, cumi ṭheh le, nauhak mino a ṭhanglian rerotu pawl hnenah high school ṭha zet an on theinak ding le a bright future kan ti pei cu ti, a fiangfai zetmi hmailam an neih theinak dingah ziang vek si na thucah duhmi si pei? Thu ka cah duhmi cu thil pali an si. A hmaisa bik ahcun Pathian ṭihzah ringring uh. A pahnihnak ah nan nu le nan pa kha upat ringring uh. A pathumnak ahcun fimnak kha nan zir thei zetin zir uhla, a palinak ahcun Pathian in talent a lo pekmi kha ziang a si ti kha theih kha zuam uh, thlacamnak in zuam uh ti kha ka si. Alright, caan tampi in pek ruangah na par tampi kan lungawi. Lungawi.